Ni muri kano kanya nongeye kugaruka ngo twongere tugaruke mu makuru agiye atandukanye ari kuvugwa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nibwo noneho ku munsi w'ejo intumwa za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zageze i Doha muri Qatar, ni nyuma y'iminsi zari zitegerejwe ngo zikomeze ibiganiro hagati yazo ndetse n'iza AFCM 23 bikomeje guhanganira mu burasirazuba bw'icyo gihugu. Ariko muri kano kanya ntago ari byo tugiye kuza gukomozaho, noneho turaza kongera gukomoza nanone ku bikomeje kuvugwa hagati muri aya masezerano. Ese ni biki bigiye kuganirwaho cyangwa se biraza kuba abigenda bitemba? Ikaze muri iyi nkuru ku buryo burambuye, nako kandi turaza kongera gukomoza mu yandi makuru agiye atandukanye ari kuvugwa hirya no hino mu karere k'ibiyaga bigari. Intumwa za guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zageze i Doha muri Qatar nyuma y'iminsi zitegerejwe ngo zifatanye n'izihuriro AFCM 23 gutera indi ntambwe iziganisha ku masezerano y'amahoro. Intumwa za AFCM 23 ziyobowe n'umuyobozi wungirije wayo ushinzwe ibikorwa bya politike ndetse n'imiyoborere na diplomasi Bertrand Bisimwa ziri Doha kuva ku cyumweru gishize muri gahunda y'ibiganiro by'amahoro. Ku itariki ya 11 Ugushyingo mu mwaka wa 2025, Bisimwa yatangaje ko we na bagenzi be bagitegereje abahagarariye guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo bakomeze gahunda y'amahoro nk'uko babyemeranyijeho babifashijwemo na leta ya Qatar muri rusange. Ni nyuma yaho intumwa za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zigeze i Doha, byitezwe ko rwose mu minsi mike iri imbere hashobora gushyirwa umukono ku mahame aganisha impande zombi ku masezerano atandukanye. Ni amasezerano agomba kuzageza uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku mahoro arambye. Radiyo mpuzamahanga y'Abafaransa RFI yatangaje ko impande zombi zitarumvikana ku cyifuzo cya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni icyifuzo cyo gusubizwa ibice byo mu burasirazuba bw'igihugu bigenzurwa na AFCM 23. AFCM 23 yasobanuye kenshi ko rwose idateze kuva mu bice igenzura, igaragaza ko ari nayo ifite ubushobozi bwo kubungabunga umutekano wabyo, ibituma abaturage bakomeza ibikorwa bibateza imbere nta nkomyi na nkeya. Mu biganiro bitandukanye n'abanyamakuru, leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ko ariyo amategeko aho ububasha bwo kugenzura ubutaka bw'igihugu, bityo ko AFCM 23 igomba kuva muri ibi bice uko byagenda kose, yabyanga cyangwa se yabikunda. Impande zombi zamaze kumvikana ku ngingo zirimo guhagarika imirwano, zinashyiraho urwego ruzajya rugenzura iyubahirizwa ry'iki cyemezo, nubwo bigaragara ko rwose intambwe ikomeje mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari intambara kurusha intambwe y'amasezerano. Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na AFCM 23 kandi byumvikanye kukurekura imfungwa, zemeranya ko rwose komite mpuzamahanga ya Croix Rouge izabifasha mu kubahiriza iki cyemezo, ariko birasa naho n'ubundi kucyubahiriza bikiri kure cyane, bigizwemo uruhare na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko AFCM 23 ikomeza kugenda ibitangaza. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yitwa Therese Kayikwamba Wagner yatangarije Al Jazeera ko mu kurekura imfungwa hari izo leta ishobora kutarekura bitewe n'uko zaba zarakoze ibyaha bikomeye cyane. Kayikwamba yasobanuye ko Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi ashimangira ko atazigera yemera ko amasezerano ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na AFCM 23 abangamira gahunda yo guca umuco wo kudahana. Mu yandi makuru ari kuvugwa hirya no hino mu karere, abunganira umunyamakuru Sandra Umuhoza wamaze igihe kirenga umwaka afungiwe ubutumwa bwaguye n'ubutegetsi bw'u Burundi yanditse mu itsinda rya WhatsApp, batangaje ko rwose ubuzima bwe ngo buri mu kaga muri gereza afungiwe mu. Umuhoza ni umunyamakuru w'ikinyamakuru cyitwa Ranova Burundi, yatawe muri yombi ku itariki ya 13 Mata mwaka wa 2024 azira kwandika kuri urubuga ko afite amakuru yizewe yemeza ko leta yahaye urubyiruko rw'imbonerakure imihoro kugira ngo rugirire nabi abatavuga rumwe nayo. Yabanje gufungirwa muri kasho y'urwego rw'u Burundi rushinzwe iperereza CNR, ajyanwa muri gereza nkuru ya Mpimba iherereye mu mujyi wa Bujumbura hashize icyumweru, nyuma yimurirwa muri gereza ya Ngozi. Urukiko rw'i Bujumbura rwakatiye Umuhoza igifungo cy'amezi 21 nyuma yo kumuhamya icyaha cyo kubiba amacakubiri ndetse no kuvogera ubwigenge bw'igihugu. Gusa yahise ajurira agaragaza ko amategeko atubahirijwe mu kumucira urubanza. Ku itariki ya 13 Ugushyingo mwaka wa 2025 rero Umuhoza yari gutangira kuburanira ubujurire mu rukiko rwa Ngozi. Ikinyamakuru Iwacu cyatangaje ko abantu benshi bari bageze ku rukiko biteguye gukurikira urubanza, ariko batungurwa no kumva ko rwasubitswe. Intumwa ya perezida w'uru rukiko wari kuyobora uru rubanza yasobanuye ko rwose atari kujya kurutangiza bitewe n'uko dosiye ya Umuhoza yamugezeho ikerewe, ntabone umwanya wo kuyisuzuma byimbitse. Ati perezida w'urukiko rw'ubujurire rwa Ngozi uteganya kuyobora uru rubanza ntabwo yabonetse kubera ko atasuzumye iyi dosiye byimbitse, kubera ko rwose yamugezeho ikererewe.
Abanyamategeko ba Umuhoza barimo Eric ndetse bagaragaje ko rwose urubanza ruri gutinda kugira ngo umukiriya wabo akomeze gufungwa mu buryo bagaragaje ko rwose bunyuranyije n'amategeko. Maître Ntibandetse yagize ati keretse rwose ko afunzwe bidakurikije amategeko, turatakamba dusaba ko babona ko n'ubuzima bwe butifashe neza, ageze ku rwego agendera ku mbago. Murumva ko rwose ubuzima butifashe neza namba. Urubanza rw'ubujurire rwa Umuhoza rwimuriwe ku itariki ya 19 Ugushyingo muri 2025 muri rusange. Minisitiri w'Intebe akaba na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Kenya yitwa Musalia Mudavadi yatangaje ko Abanyakenya barenga 200 bari kurwanira Uburusiya mu ntambara yo muri Ukraine. Ni muri aba Banyakenya harimo abakoreye mu nzego z'umutekano muri Kenya bahabwa akazi ko guteranya drone ndetse no gukoresha ibinyabutabire kandi batarabiherewe amahugurwa ahagije nta n'ubwirinzi buhagije. Mu kiganiro Minisitiri Mudavadi yagiranye n'abanyamakuru yagaragaje ko Uburusiya buri kwifashisha abanyamahanga benshi mu ntambara yo muri Ukraine kandi ko rwose birimo Abanyakenya benshi cyane. Ati bivugwa ko ibikorwa byo kwinjiza abantu mu gisirikare bikorerwa mu Burusiya byagutse cyane kugira ngo bongeremo abo mu bihugu byo muri Afurika barimo n'Abanyakenya. Yakomeje agira ati Abanyakenya barenga 200 bashobora kuba barinjiye mu gisirikare cy'Uburusiya, ababinjiza baracyakorera muri Kenya ndetse no mu Burusiya. Muri Nzeri mu mwaka wa 2025 igisirikare cya Ukraine cyafashe mpiri Umunyakenya warwaniraga Uburusiya asobanura ko rwose yabeshywe yisanga ari ku rugamba. Minisitiri Mudavadi yashingiye ku makuru ya ambasade ya Kenya mu Burusiya agaragaza ko mu Banyakenya bagiye kurwanira muri Ukraine harimo abakomerekeye ku rugamba kandi ko rwose bashutswe cyane. Umuyobozi yagaragaje ko guverinoma ya Kenya ihangayikishijwe cyane n'ubwiyongere bw'abenegihugu bashorwa mu bikorwa nk'ibi ngibi ndetse n'ibindi birimo gucuruza ibiyobyabwenge ndetse n'imirimo y'agahato. Ati ibi byaha ntibiteye ikibazo ku mutekano wa Kenya gusa ahubwo ni ikibazo ku mutekano mpuzamahanga. Mu cyumweru gishize guverinoma ya Ukraine yatangaje ko hari Abanyafurika hafi 1400 bari kurwanira Uburusiya muri iyi ntambara. Mu yandi makuru ari kuvugwa hirya no hino mu isi, umuryango wa Afurika yunze ubumwe watangaje ko rwose ubutumwa bwa Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump bwemeza ko abakristo bo mu majyaruguru ya Nigeria bari gukorerwa jenoside budafite ishingiro. Trump yaherutse gushyira Nigeria ku rutonde rw'ibihugu bihangayikishije, asobanura ko rwose yabikoze kubera ko imitwe y'intagondwa ikomeje kugaba ibitero ku mubare munini cyane w'abakristo muri Nigeria. Uyu mukuru w'igihugu yategetse Minisitiri y'Intambara yahoze ari Minisiteri y'Ingabo kwitegura kugira ngo nibiba ngombwa ingabo za Amerika zizajye kurinda umutekano w'abo bakristo. Trump yatanze ubutumwa nyuma yaho rwose umudepite wo mu ishyaka ry'abarepublikani riri ku butegetsi bwa Amerika Riley Moore yatangaje ko rwose abakristo barenga 7,000 bo muri Nigeria ngo bishwe muri uyu mwaka, ababarirwa mu magana bashimutwa n'imitwe irimo Boko Haram. Perezida wa Komisiyo ya Afurika yunze ubumwe Mohamud Wali Yusuf ubwo yari kumwe n'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres yabwiye abanyamakuru ko rwose nta jenoside iri kuba muri Nigeria. Mahmoud yagize ati inzirakarengane rwose za mbere z'ibikorwa bya Boko Haram ni abayisilamu si abakristo. Uyu muyobozi yasobanuye ko rwose ikibazo cy'umutekano mu majyaruguru ya Nigeria kigoye, bityo ko abantu baba bakwiriye gutekereza kabiri mbere yo gutanga amatangazo nk'irya Trump. Guverinoma ya Nigeria yasubije Trump ko rwose ibitero bigabwa mu majyaruguru y'iki gihugu bigira ingaruka ku baturage bo mu madini n'amatorero yose, bityo ko atari jenoside iri gukorerwa abakristo muri rusange. Mwakoze kubana natwe muri aya makuru magufi yaragezweho muri kano kanya, reka dukomeze mu yandi makuru yacu ya mukanya.